Kwathi ngolunye usuku uMamoyo uMkhelo sumqinela, wathi udokotela qina mfazi nanti iqhawe lempilo libuqamama. Kwase kuzalwa mina ngifumbathiswe usiba umqulu wencwadi amagama ngawuthola usulotshiwe. Yimi kungumlando kunihayela wona. Ngakho ngicela ukuzohlala lana emhlabeni wenu. Kowena umhlaba kungcono inyembezi zenu ngiyazibona emehlweni. Ezami inyembezi ngizitshelwa ngudokotela kuthiwa kangeke ukubalisa inhliziyo icwile phakathi kwenyembezi. Ngosuku lokufa kwami ngicela lingiphucele umama izinyembezi. Nimqinise ngemthandazo nimkhumbuze ukuthi mina bengiliqhawe lempilo. Mina bengiseqa indlela zobumnyama amazidlule bomnyameni. Ngicela ningiqoqele ingane zami lezi esezikhulile nibachazele ukuthi umphefumulo wenqabile uqhubeka uhlangene nenyama. Kodwa imithandazo yami engiyenze ngisaphila izobakhusela kwempilo yabo yonke. Uthando ludlala indima enkulu ekunciphiseni insuku zami zokuphila. Ngosuku lokufa kwami alusoze lubuye emngcwabeni wami luzothumela ichaka salo. Nizosibona ngokuceca kakhulu uzobegqokiswa kwenina ngeke liyibone impisi ephangayo. Uzokwenqaba nokudla athi akudleki kanti udliwa ngunembeza. Yena nizombona ngokuqhubeka ngempilo emva kwesikhashana kungathi akwenzakalanga lutho. Ngosuku lokufa kwami kuzobe kukhona indoda engasoze isondele mase kulithuba lokubuka umzimba wami okugcina. Yiyo le ndoda yangizalisa ngimncane yaphika ingane ngaqhubeka ngempilo yangilandelisela ngomese. Nginamanxeba amabili ngasese ayaziwa nguye kuphela ekhaya ngathi nhlushwa amathumba ngoba kwakungaphuma isidumbu mangayithi nje vu. Nimqaphele nizobehlela ibuqamama ebamba isihlathi ngathi losizi kanti uzwela lena usizi. Ukuthi alazi ukuthi namhlanje ngilele kobandayo kungenxa yesandla sakhe. Ngosuku lokufa kwami ngicela imbali yempilo yami ifundwe ngumuntu nje kodwa. Funa mayengafundwa isihlobo singeqo kunye. Mina bengivuke ebusuku ngiphumputha ingane ngingasayiboni ngithole phandle sabeli lithi ngiyeza iqambile ngalomdeni. Ngiyazi ngeke bantshele bazothi ngenxa yesikhathi umngcwabo uphelela lapha. Ngosuku lokufa kwami kuzobe kukhona umngane wami ozobethulisele buka konke okwenzakalayo. Ningamphikisi kulokho azokusho ngami ngoba nguye bengibona ngingumuntu ngesikhathi inhlupheko ingiqhatha nabantu. Nangosuku lwami lokugcina waqhubeka enginikeza ithemba abanye bethi sekusela udokoza. Yena nizombona ngokungabuzi lutho kuyo yonke imikhuba ezokwenzeka ngoba inhliziyo zenu wazibonela kimi ngokungaveli ekuhluphekeni kwami. Ngosuku lokufa kwami ngicela lingitshelele abantu bami ukuthi bengela lutho ukuze bangafeli ukuthi bengilolutho. Ngoba sengizwile ngandlebenye ukuthi ngesikhathi ngisesibhedlela bebamba umhlangano beyabelana imfuyo yami baxosha izibulo lami ukuze lingazi ukuthi isibaya ngesami. Ngosuku lokufa kwami kuzobe kukhona abakhalayo nabakhalela abakhalayo nabakhala bebona abanye bekhala ngomkhululi nyathi. Imbongo yosizi lwabajabulileyo.